Ытыктабыллаах Иван Федорович, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан Элгээйи фольклор түмэлин коллектива эйигин олоҕуҥ кэрэ-бэлиэ түгэнинэн, үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн нөрүөн-нөргүөн тураммыт эҕэрдэлиибит. Культура эйгэтигэр үгүс сылларга бэриниилээх, дьулуурдаах үлэҕинэн киэн туттабыт. Биһиэхэ ыллыктаах сүбэҕинэн, өйөбүл, тирэх буоларгын сыаналыыбыт, дириҥник убаастыыбыт. Эйигин бар дьонуҥ махтала, алгыс тыла арыллыы турдун, этэҥҥэ буолууну, уһун үйэни баҕарабыт. Аан маҥнай Якутскайдааҕы культурнай-сырдатар училищеҕа 1962 сылтан биир идэҕэ үөрэнэрбитинэн иккиэн режиссерскай идэҕэ үөрэммиппит. 14 сылга иккиэн үөрэхпитин бүтэрэн, Иван Федорович Күндэйэҕэ, мин Кутанаҕа кулууп сэбиэдиссэйинэн үлэбитин саҕалаабыппыт. 1961 сыллаахтан Элгээйигэ көһөн киирэн, саҥа тутуллар үлэҕэ киириэхтээх культура дьиэтигэр дириэктэринэн анаабыттара. Элгээйи сопхуос дириэктэрэ Семен Максимович Журавлев быһаччы дьаһалынан сопхуос бары отделениеларыгар аныгылыы культура дьиэлэрэ тутуллубуттара, үлэҕэ киллэриллибиттэрэ. Бары сопхуос отделениелара самочинность көрүүлэригэр күүскэ бэлэмнэнэллэрэ. Араас күрэхтэргэ Күндэйэ кулууба күүскэ үлэлиирэ. Кулууп сэбиэдиссэйинэн дириэктэр диэн ааттаммыта «Күндэйэлэр дуо?» диэн үтүөтүк ааттаналлара. Иван Федорович талааннаах салайааччы буолан, культура дириэктэрин сэбиэдиссэйинэн, культура отделын сэбиэдиссэйинэн улахан таһаарыылаах үлэлээбитэ. Кини үлэлиир бириэмэлэригэр культура дьиэлэрин материальнай баазалара тупсубута, араас музыкальнай аппаратуралар баар буолбуттара. Өрүүтүн саҥаттан саҥа сүүрээннэри, саҥа сонун хайысхалары культура үлэһиттэригэр араас семинардарга киллэрэрэ, Иван Федорович культураҕа үлэлиир сылларыгар таһаарыылаахтык үлэлээбитин астына саныыбын, культура үлэһитэ буоларын быһыытынан. Иван Федорович тэрээһиннээх салайааччы буолан, өрө таһаарыллан СКП Сунтаардааҕы райкомугар пропаганда уонна агитация отделын сэбиэдиссэйинэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кинини кини үлэлиир бириэмэтигэр мин культураҕа үлэлиирим таһынан Элгээйи сэлиэнньэтин иһинээҕи территориальнай партийнай тэрилтэҕэ секретарынан үлэлиир буоламмын Иван Федоровичтыын бииргэ алтыһарбыт. Кини миигин бастаан Красноярскай куоракка Сунтаар делегациятыгар киллэрэн, партийнай тэрилтэлэр секретардарын семинарыгар ыыппытын билигин даҕаны умнубаппын. Иван Федоровичтыын сибээспитин кини ханна да үлэлээбитин иһин быспаппыт. Кинини кытта үгүстүк алтыстаҕым, кинилиин биир идэҕэ эмиэ үлэлээтэхпит. Ол төрүөтүнэн биир үтүө холобуру Кини хаһан да тойоргуу, мөҥө-этэ сылдьыбатаҕа буолар. Иван Федорович кыырар, тымтар майгыта суох, киэҥ көҕүстээх, кимиэхэ, кимиэхэ баҕарар өрүүтүн көмөлөһө, күүс-көмө буоларынан истиҥник саныыбын. Биир сүрүн хайысхатынан Сергей Афанасьевич Савельев тэрийбит ырыатын-үҥкүүтүн ансаамбылыгар араас кэмнэргэ кыттыбыт оччотооҕу эдэркээн кыргыттары-уолаттары кимнээх кыттыбыттарын учуоттааһыҥҥа Иван Федорович, Алексей Никифорович уонна мин буоламмыт элбэх үлэни ыыппыппыт. Биһиги Зверевтэр Сергей Афанасьевич Зверев үтүө аатын үйэтитиигэ Кини саҥатын, кини тойугун, кини туруорбут үҥкүүлэригэр кыттыбыппытынан киэн туттабыт. Иван Федорович Зверев үтүө этээччилэриттэн биирдэстэрэ, ол курдук кылыһахтаах куоластаах, кэрэ суор куоластаах тойуксут, Оҕонньор биэрбит сүдү талааныгар сүгүрүйэн, Дархан этээччи оһуохайдьыт, Зверевы утумнаан үтүөкэннээх алгысчыт. Иван Федорович, 85 сааскын туолбуккунан ититии истиҥник эҕэрдэлиибин, үөрэ-көтө сырыт, дьоллоох-соргулаах буол.